Ni la kechengsi Lumbajong Longri Karbi Lammet Amei pen kebipon Krungsai Amei. Lake nelitum ning kehang adiding piklo de Karbi alam ingchu ke ingchu-o si pubomlo, lammet lamchong ke bonsita ilitum chetheklong te lason akangchu avedet pipon ma ilitum ke bang alam si ningjedun rong ason. Non mo pen hala Lunse Timung kaningje accountant ba accountant general lahai ke bang alamthe, hitai lun Karbi lamthe ta do. Lasi nelitum labangso amei along lamjai kuru, lamjai sarpo, lamjai sarpi atum aphan anuttin aphan ta 27, 27 an nelitum mane lamthe kimi kepapaklang aphan la English pen ketok si alangtum aphan pilo, lapen lamjai kuru atum aphan ke 270 an nelitum pi. Lasi mo pen Lunse Timung abang ke 200 sose det tahai alangli ketok thu. Laso alam lar. Lasi nelitum la Krungsai Amei abang ke kenangsot abang ke lam lar. Bonsita nelitum dak phli keponduk. Phli keponduk pen seta hini verlo nelitum pon-iklong. Nathe nelitum EM pen chingkiklo amat EM abang nini ke bik nangne pu amat nelitum ani si bironglo. Lasi la lam lar pen lapen ke ketonte ketok pathir thu nangji. Lapen la jutang jubat ta nelitum ponlo, hitai non ke chingvai ponpedetlo. Lapen puthot ilitum Karbi Lammet along alangli amethang alam pen ketok lun chitu kehai bi alun ilitum Karbi Lammet Amei along adim pipon nangji. Pipon ma ilitum ta ketok kelang ilitum Karbi lamthe pen dui-o. Laso ketok kelang Karbi lamthe akitap along labang nepi alam ne chinghon chenam abang isi mane adim pipon nangji pusi nelitum kachinong choningri ponji pulo. Lasi mane pini alammet nelitum Krungsai kebi athe ke lahai helo. Je jasemet pet ke lam lar lapen kachetonte lahai hui alam si nelitum ketok non la lamjai kuru, lamjai sarpo, lamjai sarpi atum aphan nelitum kachiningri, nelitum aphan labang nethan paklar-ik tha pu alam-iklo. La-ansi neli thanthe-ik cholo pini anke. Adu sitame labang ke alamthe lapu henlo, hala longri tin si kaprek kaprek dui-kok. Ta ketok abang. Ketok abang si pathir nangji, isivet nangji pu abang. Tok abang mane pathir nangji, kaningje ke kaprek kaprek nangji tahai. Mo pen seta ma sita ma. Kali mati, noke ma nokek ma. Ita la noke ta nangli pudetji ke nokek ta pudetji. Ahokpet ke nokek. Do lason alam la nokek pulo ne tok pathir nang pu labang. Hala noke ta pumelo. Arlong ma harlong. Ita arlong tok pathirji ma mate harlong ta tok pathirji ma. Ita la hini ta ilitum ke Karbi alamthe pusi ilitum ke pupondetlo. Lasi hala puta laso si ningjelo, puta laso si ningjelo lason. Lasi lason apharman si nelitum la kachetonte abang nelitum laso ajai mek along palut pon-ik choklo, lapen mo akhai Lunse Timung nangthan abang do-ik-olo lason, lasi lason an sose dolang. Sita nelitum pini phokep an ven nelitum pon. La phokep alam hita alangli ilitum aphan thandaklo, lapen laso abang ke nelitum lam lar pen la kachetonte abang nelitum la alanglitum kevan alu along nelitum dak ingchap ponpo, ansi la kolo abang ma kacheton nelitum atiri, Karbi Lammet atiri atum aphan pidampo, alanglitum hoito development board atum pen chingki tahai. Lasonsi alangtum aphan nelitum mane aphrang pen chingkitang do. Lasi halatum to nangtum un pulote klempon pusi pini arni nelitum laso ajai mek abang arjap pon-ik thiplo. Nanvel.